Таханара денз укх бетта 25-лагӀа ди хьакхаччалца ГӀалгӀай мехка дӀахьош да наьна метта хетадаь 10 ди. Массе шера цу денца ийза тайп-тайпара мероприятеш дӀахьу республика учрежденешка, дешара фусамашка. Цу хьакъехьа яр Оахаргнаькъан Чахъ цӀерагӀча Ӏилма-тохкама институте тахан дӀайихьа семинар. Наьна мотт тохкаш карагӀдаьннар, цу даькъе нийслуш йола чоалхане моттигаш белгалъяьхар гӀалгӀай мотт тахкара йолча отдела болхлоша. Царга ладувгӀаш хиннача Дебарнаькъан Хадийга да дош. Вай метта йоазув да, 100 шу гарга, хӀаьта доагӀача шера вай 100 шу дездергда. Вай мотт йоазув долаш ба, вай мотт бӀаьхий лархӀаш йолаш ба. БӀаьхий хьамсара бола гӀалгӀай мотт, из дегӀа боалабеш, цунцара чам совбоаккхаш хила веза хӀара гӀалгӀа. Ший дезалал совгӀа виӀий, йиӀий дезалашта наьна метта лоархӀам дӀабовзийта беза воккхагӀчо. Цунна хетадаь регионе дӀахьош долча деношка метта кӀоаргаленаш йовза а, хозал тахка а дикагӀа аьттув хулийта. Из белгалдир Оахаргнаькъан Чахъ цӀерагӀча Ӏилма-тохкама института гӀалгӀай метта отделене заведующи йолча Кей Зуфирас. Тахан ЮНЕСКО яхача организацес вай Россе паччахьалкхе 136 мотт байна дӀабала мег аьнна белгалбаьккхаб. Мел вайна из мел къахьа хете а, царна юкъе вай мотт а ба белгалбаьккха. ТӀаккха хӀаьта а 1000 саг гарга мотт бувцаш саг вале, мотт-м дийна лоархӀаш а, байна дӀа ца бала мег аьнна лоархӀаш а ба. ТӀаккха вай метта юкъе вай малар 600 000 саг йист къамаьл деш хилча вай метта, вай мотт бӀаьхий лархӀаш йолаш ба. Зале гулбеннараш гӀалгӀай мотт дегӀабоалабеш хӀара дийнахьа къахьегаш бола говзанчаш ба. Филологически Ӏилман доктор йолча Таринаькъан Лилияс яь доклад метта кхоачам боацарех дувцаш яр. Са доклад хетадаьд дешаш дакъа, формант оал аз цох, ча яхача формантах. Таханара вай гӀалгӀай мотт хьаийцача, из ча яха формант вайна дешаш дакъа хилар мара кхы хӀама оалаш яц. Цхьабакъда вай кӀоарга из тахкачул тӀехьагӀа хьагучадаьлар, из хьалхагӀа ший маӀан долаш дош хинналга, тӀаккха хана йоахал из морфемика яхача, метта разделача, метта раздел, раже Ӏочукхаьча тӀа. Тахан из дош цхьан оагӀорахьа дош да из, кхыча оагӀорахьа морфеме из дешаш дакъа да из аьнна дӀанийсдаьд. ГӀалгӀай мотт ший диалектаца кхыча метташка хьежаш белгал ба. Наьна мотт дикагӀа бовзийташ, из дукхагӀа дӀабоаржабеш къахьегаш ба Ӏилманхой. Из Ӏомабе безам болчун мел эшачунца кхоачам баьб. Таринаькъан Лилияс белгалдечох, дукхагӀча даькъе боккхагӀбараш ба мотт лорабе а, дегӀабоалабе а безам бараш. Керттера бахьан да вай таханара Ӏилма-тохкама мел дешара гӀишлошка вай дӀачудаьлча, вайна хов из эрсий меттала дӀахьош долга. Цудухьа бераш цу метта дӀатӀадаьнна, из хьаӀомабаь, цох оамал хьа а яь, дӀахьош ба ер мотт. Из цхьан оагӀорахьа да. ШоллагӀа йола оагӀув я дукха да цига чу, доккхий бахьанаш да, зӀамига бахьанаш да, зӀамигачарех аьлча, да, берий беш бераш дӀадахача, цига чу Ӏомабер эрсий мотт ба, цига чу Ӏомабер англис мотт ба, гӀалгӀай бар бац. ХӀанз-м кӀезига дукха цу берий беша из ер мотт Ӏомабе болабеннаб, цудухьа из боккха толам ба аьнна хет сона, йоккха, вай баьхка боккха толам ба аьнна хет сона. ДӀахьалха даха деза царна, сога хаьттача, даиман. Из шоай мотт царна беза болаш, школашка гӀалгӀай метта, литература хьехархоша болх бу, хӀама ма бий ба аьнна хет сона цар. Цар безам совбоалаболаш, царна чам хургболаш тайпара дӀатӀахьа деза царна из. Уж фаьлгаш дале, дувцараш дале, моллагӀа кхы-кхы меттаца, литератураца дувзаденна моллагӀа хӀама из дале, цар безам чӀоагӀболаш тайпара, царна дика дӀакхетаргдолаш, цар дӀаэцаргдолаш тайпара дӀатӀахьа деза аьнна хет сона царна из. Мотт вай къаман эггара йоккхагӀа йола ганз я, мах баь ваг воацаш, хоза а, бӀаьхий а, боккха лоархӀам болаш ба гӀалгӀай мотт. Семинара доакъашхой тешаш ба, къам мел даха а, ший къаман культура езаш а, лоархӀаш а нах мел ба а, мотт бахаргболга, мехкахоша из лорабергболга а. Наьна меттана хетадаь 10 ди дӀадоладеннад регионе. Цу юкъа гӀалгӀай мотт хестабеш, цун лоархӀам бувцаш вӀашагӀкхетараш, конференцеш дӀакхухьаргья вай мехка. Дебирнаькъан Хади, ЦӀечой Рина, «Керда хоамаш».